Sañña chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatapavāraṇānaṃ pavāraṇāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tatra purimesu catūsu kiccesu idāni suriyālokassa atthitāya padīpakiccaṃ natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattañjānatehi ārāmikehipi bhikkhūhipi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapavāraṇā āharaṇāni pana imassaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantagimhavassānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu imasmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā. Iminā pakkhena eko ca uposatho sampatto, pañca uposathā atikkantā, dve uposathā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ bhante. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ pavāraṇagge pavāraṇaggāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana pavāraṇagge 18 bhikkhū sannipatitā honti. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Evaṃ bhante. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthīti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Naṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso catuddasī paṇṇarasī sāmaggī na maññataro yathā cha pavāraṇā paṇṇarasī yāvatikā ca bhikkhū saṅgakammappattā saṅghapavāraṇārahā pañca vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā, te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā, tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo vijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo ce natthi. Evantaṃ pavāraṇākammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti. Dhātuyuttarūpaṃ pavāraṇākammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamānā pavāraṇā saṅghena anumānetabbā. Evaṃ. แค่นี้เลยครับ สวด จะกี่ปวารณา ทำปวารณาได้หมด เฉพาะสวดนะ สวดปวารณานะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sā suṇātu me bhante saṅgho, ajja pavāraṇā paṇṇarasī. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho devatikaṃ pavāreyya. Suṇātu me bhante saṅgho, ajja pavāraṇā paṇṇarasī. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho devatikaṃ pavāreyya. Suṇātu me bhante saṅgho, ajja pavāraṇā paṇṇarasī. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho devatikaṃ pavāreyya. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto, vadantu maṃ anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi. Saṅghaṃ bhante pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi bhante saṅghaṃ pavāremi diṭṭhena vā sutena vā parisaṅkāya vā, vadantu maṃ āyasmanto anukampaṃupādāya, passanto paṭikarissāmi.